Stjórnvöld viðurkenna misgjörðir á vistheimilum með því að greiða sanngirnisbætur vegna dvalar þar, segir umsjónarmaður sanngirnisbóta. Greiða á þeim bætur sem voru börn á heimilum sambærilegum Kópavogshæli. Bandarísk stjórnvöld krefjast þess að Julian Assange, stofnandi Wikileaks, verði framseldur. Hann var handtekinn í sendiráði Ecuador í Lundúnum í morgun eftir næstum 7 ára vist þar. Stórskipahöfn í Finnafirði er ætlað að stytta alþjóðlegar siglingaleiðir sem mun minnka útblástur við flutninga á sjó. Samningar þróun og uppbyggingu hafnarinnar voru undirritaðir í dag. Talið er að arfgeng heilablæðing finnist í 5 fjölskyldum á landinu. Það kom flatt upp á fjölskyldu á Flateyri þegar í ljós kom að genið væri í ættinni. Grunnskólanemendur sem fréttastofa tók tali í dag eru allt að 8 klukkustundir á dag í símanum. Það er 2-falt lengri tími en samkvæmt nýjum viðmiðum skjátíma. Gott kvöld. Fatlaðir sem voru vistaðir sem börn á tilteknum vistheimilum fá sanngirnisbætur. Umsjónarmaður sanngirnisbóta segir að eðlilegt væri að greiða líka þeim sem voru vistaðir á fullorðinsaldri. Árið 2007 var sett á laggirnar vistheimilanefnd til að skoða aðbúnað og umönnun barna sem voru vistuð á heimilum og stofnunum á vegum ríkisins. Síðan þá hafa 11 heimili verið skoðuð og 1200 manns fengið bætur. Loka skýrslu uppgjör bótanna var skilað miðjan desember. Fjöldi fólks fékk hins vegar engar bætur, fólk sem féll utan skilgreiningar laganna, var vistað á öðrum heimilum eða var vistað þar fullorðið. Landssamtökin Þroskahjálp hafa barist fyrir því að eitthvað verði gert fyrir þetta fólk, enda voru stjórnvöld hvött til þess í skýrslunni Kópavogshælið. Forsætisráðherra hefur nú ákveðið að grípa til aðgerða og er með í undirbúningi lagafrumvarp sanngirnisbætur til fatlaðra barna sem voru vistuð á heimilum á vegum hins opinbera og voru sambærileg Kópavogshæli. Við íhugum það að fara í nýja rannsókn á málinu en teljum eðlilegra að sú leið verði skoðuð mjög vandlega að sýslumannsembætti verði falið að annast þessa framkvæmd og hún byggja á því að fólk geti þá gert tilkall til sanngirnisbóta hafi það verið á slíkum vistheimilum. Það er verið að bæta fólki misrétti, ranglæti sem það hefur orðið fyrir af hálfu ríkisins, stjórnvalda, opinbera aðila. Hefur hugmynd til hversu margra þetta nær? Nei, ég hef ekki hugmynd það og af þeim sökum auðvitað höfum við heldur ekki hugmynd hvað þetta geti kostað. Halldór segir að eðlilegt væri að horfa líka til þeirra sem voru vistaðir á fullorðinsaldri. Við hefum ekki gleymað því að þetta snýst ekki allt saman peninga eða bætur. Heldur snýst þetta auðvitað líka viðurkenningu á ákveðinu framkomu sem fólk var fyrir og hérna að rauninni hafi sætt misgjörðum sem hafa kannski ekki verið viðurkennda fram að þessu. Veistu hversu mörg heimili falla þarna undir? Það hefur nefnt 20 en það hefur ekki verið kannað sérstaklega og þá auðvitað eftir að skilgreina og afmarka hvaða heimili þetta eru. Í fyrra fjallaði fréttastofa mál þeirra Ólafs Hafsteins Einarssonar og Guðbrands Magnússonar sem báðir voru vistaðir í fangelsun að Bitru ásamt fleirum. Líklegt er að hvorugur þeirra falli undir lögin enda voru þeir báðir fullorðnir þegar þeir voru vistaðir þar. Í Kveik á þriðjudag var svo sagt frá Margréti Ester Erludóttur sem fellur líklega ekki undir þau heldur enda var hún vistuð á einkaheimilum þegar hún var barn og var hún fullorðin þegar hún var færð á opinberar stofnanir. Halldór segir að eðlilegt væri að horfa líka til þeirra sem voru vistaðir á fullorðinsaldri. Vegna þess að rauninni margir fatlaðir þótt í rauninni hafi verið miðað við það sakinsbætur upphaflega að vera einstaklingar sem maður réðu ekki dvalarstað sínum heldur hefur komið fyrir á einhverjum ákveðnum stað en auðvitað margir fatlaðir sem ráðu ekki dvalarstað sínum sjálfum heldur hefur komið fyrir einhver stað þar sem að þeir kannski endilega hafi ekki vilja til að vera. Katrín segir að í þessari atrennu verði eingöngu horft til fatlaðra barna. Þá sé ógerningur að fara að skoða einkaheimili. Og ég ætla ekki að útiloka hvað verður í framtíðinni, en þetta er það sem ég legg til að þessu sinni. Nánar verður fjallað þetta mál í Kastljósi að loknum fréttum. Þar verður rætt við Bryndísi Snæbjörnsdóttur formann Þroskahjálpar. Julian Assange, stofnandi Wikileaks, var handtekinn í morgun eftir næstum 7 ára dvöl í sendiráði Ekvadors í Lundúnum. Bandarísk stjórnvöld vilja fá hann framseldan vegna 12 innbrots árið 2010. Þau útiloka ekki fleiri ákærur á hendur honum.
Svona endaði vist Assange í sendiráði Ekvadós í Lundúnum rétt eftir klukkan 10 í morgun þegar óeinkennisklæddir lögreglumenn bára hann út. Næstum 7 ár eru liðin síðan Assange bað og fékk pólitískt hæli í sendiráðinu en að undanförnu voru ýmis merki að hans vist þar gæti verið á enda. Eftir handtökuna í morgun var Assange færður fyrir dómara sem sakfelldan fyrir að hafa rofið skilyrði fyrir að vera látinn laus gegn tryggingu árið 2012. Það gæti þýtt 12 mánaða fangelsi. En Bandaríkjastjórn vill fá hann framseldan vegna ákæru að hafa kvatt Chelsea Manning, fyrrverandi hermann í Bandaríkjaher, til að brjótast inn í tölvukerfi stjórnvalda. Assange hafi þannig átt þátt í einu mesta leka á trúnaðagögnum í sögu landsins. Þau gögn voru meðal annars notuð í umfjöllun RÚV og annarra fjölmiðla meinta stríðsglæpi Bandaríkjahers í Írak. Since 2010, we've warned that Julian Assange would face prosecution and extradition to the United States for his publishing activities with WikiLeaks. Unfortunately today we've been proven right. Og bandarísk stjórnvöld gætu lagt fram fleiri ákærur gegn Assange að því er fram kemur á fréttavef CNN í dag. This sets a dangerous precedent for all media organizations and journalists in Europe and elsewhere around the world. This precedent means that any journalist can be extradited for prosecution in the United States for having published truthful information about the United States. Það var eins og okkur grunaði. Þetta snýr allt birtingu hernaðarskjala sem opinberuðu stríðsglæpi og aðra viðurstöð sem að tengist stríðsrekstri í Írak og Afganistan. Það það sem að Bandaríkjastjórn notar sem yfirvarp til þess að ákæra hann og fangelsa fyrir að stunda blaðamennsku. This is journalism. It's called conspiracy. It's conspiracy to commit journalism. So this has to end and we urge everybody to support Julian Assange in fighting this extradition. Embætti héraðssaksóknar hefur nú til rannsóknar andlát ungrar konu sem var fædd 1994 og lést á þriðjudagsmorgun. Lögregla hafði afskipti af konunni sem var í annarlegu ástandi og nokkru síðar fór hún í hjartastopp og lést. Aðkoma héraðssaksóknara er lögum samkvæmt en embættinu ber að rannsaka öll tildrög þess ef fólk deyr eða verður fyrir verulegum líkamsmeiðingum eftir afskipti lögreglu, hvort sem grunur er refsiverða háttsemi eða ekki. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu er rannsóknmálsins á frum stigi. Samningar þróun og uppbyggingu stórskipahafnar í Finnafirði voru við Langanes voru undirritaðir í dag. Áætlaður undirbúnings- og hönnunarkostnaður tæpar 700 milljónir króna og framkvæmdir gætu hafist árið 2024. Það voru fulltrúar Vopnafjarðarhrepps, Langanesbyggðar, þýska fyrirtækisins Bremen Ports og verkfræðistofunnar Eflu sem undirrituðu samningana. Nú verða til tvö félög, þróunarfélag samningagerð og markasetningu hafnarinnar og hafnarsamlag reksturinn. Það búið að vera að vinna því að rannsaka hvort þetta sé rétt sem við heldum í upphafi og það hefur reynst vera rétt að aðstæður einstakar. Og núna þarf bara að markaðsetja höfnin eins og hverja aðra vöru. We reached a very important milestone by signing the contract and now we are looking for a potential investor who is paying for the development phase and I'm very sure that we can come up with some potential investors until the end of the year. Áætlað að næstu 3 til 5 ár fari í hönnun og undirbúning hafnar og athafnasvæðis og framkvæmdir gætu hafist árið 2024 ef af verður. Uppbygging starfseminnar taki svo áratugi. For the next 3 to 5 years I guess we need approximately 5 million euros and that will cope the costs of the development phase. Stórskipahöfni Finnafirði með 1300 hektara iðnaðar og þjónustusvæði er ætlað að tengja saman Asíu, Bandaríkjun og Evrópu og stytta alþjóðlega siglingaleiðir. Fjölmörg fyrirtæki í hafnsækinni starfsemi horfi nú til siglinga norðurslóðir. And that's why this place is unique and we couldn't find any other better place. Leiðtogaráð Evrópusambandsins samþykkti í gærkvöld að veita Bretum frest til loka október til að ganga úr sambandinu. Forseti framkvæmdastjórnar ESB segir ómögulegt að spá fyrir ákvarðanir breska þingsins. Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, hafði að fundi loknum í farteskinu en lengri frest til að ganga frá útgöngu Breta úr Evrópusambandinu.
nánar tiltekið til 31. október. Please do not waste this time. Og nú er boltinn aftur hjá breska þinginu sem hinga til hefur ekki geta komið sér saman lausn á fyrirhugaðri útgöngu Breta úr sambandinu. This is not the normal way of British politics and it is uncomfortable for many in both the government and opposition parties. Þó möguleikarnir séu kannski ekki óþrjótandi, eru þó enn nokkrar leiðir sem Bretar geta farið á næstu mánuðum. Meðal annars að samþykja fyrirliggjandi samning við ESB sem ekki hefur gengið hingað til. En í ljósi sögunar er ómögulegt að spá fyrir framvindu málsins þar, líkt og forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins benti á í nótt. Sphinx is an open book by comparison to the British Parliament. Fólk sem glimt hefur við áfallastreituröskun er í aukinni hættu á að greinast síðar með hjarta- og æðasjúkdóma. Þetta sýnir rannsókn vísindamanna við Háskóla Íslands og Karolinska institútið í Stokkólmi. Niðurstöður rannsóknarinnar voru birtar í ritinu The British Medical Journal í dag. Hætta yfir 130.000 svíja sem greindir voru með áfallastreituröskun eða aðra raskanir tengdar áföllum á greina síðar með hjarta- og æðasjúkdóma var borin saman við hættu allsískina þeirra. Þannig er hægt að jafna áhrif af ýmsum þáttum, svo sem úr umhverfi, barnæsku eða erfðafræðilegum þáttum. Þá höfðu þessir einstaklingar samanborið við systkini sín töluvert aukna áhættu á að þróa með sér áfram hjarta- og æðasjúkdóma, 60% aukna áhættu fyrsta árið. Og síðan þegar lengra var haldið þá var áhættan ennþá 30% aukin. Þá sýna niðurstöðurnar að hættan á hjartabilun hjá þessum hópi sé sjöföld á við sískin á fyrsta árun eftir greiningu áfallatengdra raskana og hættan á slagæðastíflu tvöföld á árunum þar og eftir. Já, við höfum talað það að heilbrigðiskerfi þurfa að vita því að einstaklingar sem hafa upplifað áföll og sérstaklega þeir sem að fá sterk sálræn viðbrögð við slíkum áföllum séu mögulega í aukinni áhættu og þarna þetta kallar á það að þeim sé fylgt eftir með tilliti til þessara sjúkdóma og síðan þurfum við fleiri rannsóknir til þess að skilja það hvort að mögulega meðhöndlun við áfallastreituröskun og öðrum skyldum röskunum gæti mögulega minnka þessa áhættu á að þróa með sér líkamlega sjúkdóma, borð við hjarta- og æðasjúkdóma, sjálfsónæmissjúkdóma og fleiri sjúkdóma sem við höfum verið að sjá að tengjast þessum kvillum. Ný skotvopnalög tóku gildi á Nýja Sjálandi í dag. Eignarhald og notkun hálfsjálfvirkra vopna er bönnuð með lögunum. Yfirvöld hafa enga hugmyndum hve mörg slík vopn eru til í landinu. Tæpum mánuði eftir að hryðjuverkamaður skaut 50 til bana í Christchurch á Nýja Sjálandi, undirritaði landstjórinn Patsy Reddy ný lög sem banna hálf sjálfvirk vopn, líkt og þau sem árásamaðurinn notaði til voðaverkana. When I visited the hospitals and the victims, that none of them had just one gunshot wound. I struggled to recall any single gunshot wounds. In every case, they spoke of multiple injuries. Multiple debilitating injuries that deemed it impossible for them to recover in days, let alone weeks, Mr. Speaker. They will carry disabilities for a lifetime, and that's before you consider the psychological impact. Lögin taka gildi í dag og þau sem eiga hálf sjálfvirk vopn hafa nú 6 mánuði til að skila þeim inn og fá greiðslu í staðinn. Engar upplýsingar eru til hversu mörg slík vopn eru til í landinu. There will be a lot of gun owners that aren't happy about not being able to have a gun that holds more than 5 shots, but I think with what has happened that we do need some change. Fólk sem brýtur nýju lögin getur átt yfir höfði sér 2-10 ára fangelsi. Sameindalíffræðingur sem hefur rannsakað arfgenga heilablæðingu vonar að fjölskylda sem greindist nýlega með sjúkdómum sé sú síðasta. Fólk úr 5 fjölskyldum á landinu er talið líklegt til að geta borið gen þessa banvæna sjúkdóms. Ung kona sem við ræddum við í fréttum okkar í gær sagðist hafa öðlast von á ný eftir að fundist hafi líf sem hægt geti á framgangi sjúkdómsins. Katrín var 21 árs þegar hún greindist með arfgenga heilablæðingu. Vissurðu að þessi sjúkdómur væri til? Nei. Og engin fjölskyldi sagði? Nei. Þegar það var búið að greina hana, Katrínu, þá var það náttúrulega örugt að það væri annarkvort foreldrið sem væri með þetta líka. Og það kom mér eiginlega ekkert óvart að það væri ég frekar en Heiða. En þú hafðir aldrei fundið fyrir einkennum? Nei.
Ástríður Pálsdóttir hefur unnið að því að kortleggja ættirnar sem að bera sjúkdóminn og segir að það hafi komið henni óvart þegar fjölskyldan sem býr að hluta til á Flateyri greindist. Já, mjög. Bara ég trúi þess ekki, sko. Þannig að mér finnst, sko, ég vona að þetta sé svo síðasta, sko, en maður getur aldrei verið alveg viss, sko. Stökkbreytta genið er ríkjandi og talið hafa komið fram fyrir 18 kynslóðum og dreift sér. Einkenni sjúkdómsins kom ekki fram hjá fyrstu kynslóðunum sem báru genið og er talið að eitthvað í umhverfinu, jafnvel fæða þess tíma, hafi komið í veg fyrir það. Nú er talið að genið finnist í 5 fjölskyldum hér á landi. Ástríður telur ólíklegt að fjölskyldirnar séu fleiri. Þessi fjölskylda var að sumu leyti óvanaleg. Það er í þessari ætt er svokallað langlífisáhrif, svokallað langlífisáhrif í gangi sem þekkist í 2 öðrum ættum og það er það bil 5% arfbera sem lifa mikið lengur en aðrir. Flestir fá einkennin upp úr 20 en þetta fólk verður jafnvel 50 eða meira. Það á því við Guðjón og fleiri hans fjölskyldu. Þá gætu arfberar í fjölskyldu hans hafa dáið fyrir aldur fram úr öðru en heilablæðingu og því ekki verið vitað sjúkdóminn. Við teljum okkur vitað að séu milli 20 og 30 sem eru með gallaða genið. Það er ekki allir þeirra sem hafa fengið einkenni. Þannig ef annað foreldrið er með sjúkdóminna þá viljum við vona á að líkurnar myndu segja okkur að helmingur barnanna gætu fengið sjúkdóminn. Þetta er það breytilegt hvernig það kemur fram í raunveruleikanum, en þegar barn fæðist að þá eru helmingslíkur á það sem er sjúkdóminn. Nú er að hefjast rannsókn á lyfi til að hægja á framgangi sjúkdómsins og þá er sérstaklega leitað til einstaklinga úr fjölskyldunum 5, 200 manns, sem gefst þá kostur á að láta greina hvort þeir beri genið og þá taka lyfið. Vonin er að þetta hafi áhrif á þeirra framvindu, þannig við munum hvetja alla sem við vitum að erum þetta kallaða gen að taka þátt. Mér semt var í frétt okkar áðan að Margrét Ester Erludóttir hafði verið vistuð á opinberum stofnunum eftir að hún var fullorðin. Rétt er að hún dvaldi á sambýli við Njörvasund í Reykjavík, beðist er velvirðingar á þessum. Og við ætlum að fara til Finnlands, margir finnar eru enn óákveðnir. Hverjum þeir ætli að greiða atkvæði í komandi þingkosningum? Kosningakerfið flækir valið fyrir mörgum. Íslendingur sem búið hefur í Helsingi í 9 ár segir finnsk stjórnmál mun leiðinlegri en þau íslensku. Kosningabaróttan stendur nú sem hæst og frambjóðendur þeytast allt til að vekja athygli á sér og stefnumálum sínum. Samkvæmt 2 nýjum könnunum vilja flestir að Pekka Hafistu, formaður græningja, verði forsætisráðherra að loknum kosningum 14. apríl. Innflytjendamál hafa sett svip á kosningabaróttuna en 7% þjóðarinnar eru af erlendum uppruna og búist er við að meirihluti þess hóps greiði ekki atkvæði í kosningunum. Kosningakerfi hér í Finnlandi er frábrugðið því sem tíðkast á hinum Norðurlöndunum en hér snýst allt frambjóðendur en ekki flokka. Hjá sumum kjósendum getur þetta orðið til þess að flækja þeim stöðuna. A voter that actually wants to make an informed choice will first need to select, think about which party and then try to select a candidate within that party. There's a great deal of information to take into account and it might be very difficult. I haven't decided yet, but as far as I have been thinking, I think it will be something like Greens. I haven't decided yet. I know the party, but I haven't decided on my candidate. I don't know the exact person yet. Actually, I just moved, so I need to check that again. Það er nú rosalega lítið sem er eitthvað svona beint að fylgjast með þessu. Maður bara heyrir af fólkinu sko hvað er að gerast. Ég er ekki ennþá alveg búin að ákveða hvað er að kjósa en ég þarf greinlega eitthvað lítið út í þetta. Ari hefur búið í Helsingi í 9 ár og segist því er orðin vanur stöðugu stjórnarfari. Finnsk stjórnmál séu mun leiðilegri en þau íslensku. Ég bara heyrði af þessu með heilbrigðismálin sko að allt, öll ríkisstjórnin væri bara að detta í sundur. Og ég spyr bara, er það eitthvað mikið mál? Nei, það skiptir einhver mál, við erum frá kjósa hvort þér og þessi maður veit ekki hvað er að gerast. Samkvæmt könnun sem finnska ríkisútvarpið Yle birti í dag far engin flokkur meir en 20% af fylgi, jafnaðarmönnum er spáð mestu fylgi 19%, en sannfinnar eru næststærsti flokkur á þingi með stuðning ríflega 16% af kjósenda. Sannfinnar eru þjóðernissinnaðar flokkur sem vill hefta flutninga fólks til landsins.
Þeir líta á útlendinga með tortryggni. Fréttaskýrendur telja að stjórnarmyndun getur reynst snúin gangi spáin eftir. Nemendur í unglingadeild grunnskóla mega mest vera 3 tíma fyrir framan skjá á dag samkvæmt leiðbeiningum skjátíma. Nemandi segir gott að hafa viðmið, annars sé auðvelt að skýla sér á bak við skjátíma skólasískina sinna til að réttlæta hann. Hvað eru þið mikið í símanum á dag? Það gæti verið svona 7 til 8 tíma dag. Er það ekkert of mikið? Jú, reyndar. 2 klukkutíma til 3 kringum það. Ég nú held ég aðeins meirinn meðal. Mikið af svona leikjum og myndbönd og þannig. Ég svona kannski aðeins og mikið. 4 tíma dag, eitthvað. Ég veit það ekki alveg. Foreldrafélög í Breiðholti standa fyrir átaki til að vekja fólk til umhugsunar skjátíma barna. Ískápasegli með leiðbeiningum skjátíma verður til að mynda dreift á öll heimili barna og höfuðborgarsvæðinu. Foreldrum kannski vantar tæki, eitthvað svona verkfæri, til þess kannski að takast á við þessi mál gagnvart börnunum sínum. Á seglinum stendur að 2 til 5 ára börn eigi ekki að vera meira en klukkutíma fyrir framan skjá á dag. Nemendur í 1. til 4. bekk mest í 1.5 tíma, 5. til 7. bekk mest í 2 tíma, krakkar í 8. til 10. bekk mest í 3 tíma og þeir sem eldri eru ekki meira en 4 tíma á dag. Guðmundur Magnús segir að sumum finnist þetta of rúm viðmið. Í dag eru fagaðlar meira á því að setja ekki tíma viðmið fram í mínútum. Af því að endanum er þetta alltaf einstaklingsbundið. En af hverju eru þið þá að setja þetta niður í mínútur? Það er eiginlega til þess að búa til umræðana. Já, þetta verður fínt sko. Það er eitthvað svona sem allir gera bara. Það er svo einfalt að segja þessi má það en ég má það ekki skilju. Ölduselsskóli í Breiðholti hefur frá mánaðarmótum verið símalaus skóli. Nemendur sem fréttastofa tók tali voru sammála að símabannið hefði verið erfiðast fyrstu dagana. Að spila og spjalla og gera eitthvað í frímúi í staðinn fyrir að sitja bara í símanum. Það eru miklu meiri samskipti og allir að tala saman og það er bara eins og maður að kynnast öllum á nýtt og það er bara mjög skemmtilegt. Þú er svolítið svona neyðist til þess að tala við skólafélagana og vilt ekki bara sita hann í hljóði. Þannig það er bara frábært. Ég held að hafi frekar áhrif á næsta árið, við erum í úrlingadeildinu og erum í frímínútunum inni og svona en það kom borð tennis og eitthvað, ég held að vera bara allt í lagi. Veðrið, Hrafn Guðmundsson spáir vaxandi suðaustan á 13 til 23 metrum á morgun og hvassast verði á suðvesturlandi. Dálítil rigning eða súld einkum suðaustan til en þurrt og bjart með köflum á norður og austurlandi hiti 7 til 14 stig. Hrafn segir okkur betur frá því hér á eftir íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem að flytur okkur íþróttafrétti kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari íslenska karlalandsliðsins í handbolta var ósáttur með markvörslu íslenska liðsins í tapinu gegn Norður Makedóníu í gærkvöld. Björgvin Páll Gústafsson og Aron Rafn Eðason fara ekki með liðinu til Skopje í fyrramálið en á sunnudag mætir Ísland Norður Makedóníu í seinni viðureign liðanna í undankeppni EM 2020. Tapið í gær var það fyrsta hjá íslenska karlalandsliðinu í keppnisleik í Laugardalshöllinni í 13 ár. Og Barcelona hafði betur gegn Manchester United í meistaradeild Evrópu í fótbolta í gærkvöld. Helstu fréttir hjá okkur í kvöld, stjórnvöld viðkenna misgjörðir á vistheimilum með því að greiða sanngirnisbætur vegna dvalar þar segir sjónarmaður sanngirnisbóta. Greiða á þeim bætur sem að voru sem börn á sambærilegum heimilum og Kópavogshælinum. Bandarísk stjórnvöld krefjast þess að Julian Assange, stofnandi Wikileaks, verði framseldur. Hann var handtekinn í sendiráði Ekvadors í Lundunum í morgun eftir næstum 7 ára dvöl þar. Stórskipahöfn í Finnafirði er ætlað að stytta alþjóðlega siglingaleiðir og það mun minnka útblástur við flutninga á sjó. Samningar þróun og uppbyggingu hafnarinnar voru undirritaðir í dag. Talið er að arfgeng heilablæðing finnist í 5 fjölskyldum á landinu. Það kom flatt upp á fjölskyldu á Flateyri þegar að í ljós kom að genið var í ættinni. Og María Sigrún Hilmarsdóttir segir okkur sjónvarpsfréttir klukkan 10 og Ingvar Þór Björnsson fréttir í útvarp á sama tíma. Þessum fréttatíma er lokið, verið þið sæl.